Kni rokaha, aiao, da·o. Kni dikarigimin kni rokjok. Ia sadu roka. Chode an·senga ia. Style man·jokde chode an·senga, sadu saba an·senga. Da·o ia rokengkona. Chiba chel·ani gimin chel·achi re·na nangjok. Chigai. Che dal·a aonaba, che sera bera, chidario aonaba. Chi tona. Machine-chi salnaba, current dongja. Namen bostu ong·enga, ripengrang. Neng·bijok saani gimin, jakrang da·oba nike katome dongengade, iara jak ripomenga, na·simangni adade, na·simangni jonggipade, na·simangni mamade. Grengrasajok ianiba, grengrasajok. Ram·enga indakpile jak ripoe da·oba katome dongengade jak, iara. Katome dongengamo. Nokgipani ka·saachi, nokgipani rakkianichi alamala an·senganikode man·ahamo. Ian Isolni patiani ong·a aro dakchakani ong·a. Adita be·enrang saa ong·genchimoba, Nokgipa Isol ka·sajagenchim ong·ode, anga namna gita man·jawachim. Indiba Isol angna ka·sae, angni saanirangko namataha. Unigimin anga Isolko mittela, aro angni jongada noabirang sakantiko anga mittelna kusi ong·a. Bang·a bebe ra·giparang angnaba bi·chakaha. Gatnangemo angna ka·sae bi·chakaha. A·gilsako bebe ra·gipa sakantian sae dongenggiparangna, bing·e dongenggiparangna, saknae dongenggiparangna, atma goka sagiparangna, Isolo sakantian bi·chakamo. Ia sakantini bi·chakaniko Isol knachake, aro angni bi·anirangko knachake, aro sakantini bi·anirangko knachake mna Isol an·sengataha angkobamo. Kusi ong·a, Isolko mittela, aro na·simang sakantikoba mittela. Ripengrang anga da·alde au chengkona. Iabo. Ora. Ora sam ia sam. Ia. Ia samo. Ia jak kape rokna ia jak jak bonga ini. Ini phone nama dia, ini phone nama dia. Hello. Asnamo. Sira bisa ini sara. Iabo, like kabo, like kabo, like. Saoba dikoba komite iabo. Rakam raka. Iara. Gori dongjababo. Saoba dikoba. Masle dongyabo. Ia masle dongya. Amanjok, na·songni adaba da·ode, sina, aiao, dakpile sina. Sina, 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 sina. Ia chidari chonani gimin au dika. Sina, nakle, balwa barsi sipe mena. Oh, balwa rakenga chingode. Sina nakle, chiringni chi ong·ani gimin sina. Noko machine chi sale aonaba current dongja. Aro nike chiring dal·ao aonaba chi namjani gimin. Nike chongipa chiringo aobaijok ong·ada. Sina mikka wana menga chingode. Ru salgirangan nake dakenga. Simaenga. Matchu bima. Maiko cha·enga na·ara? Maiko cha·enga? Maiko cha·enga? Te·rik cha·enga. Te·rik cha·enga matchu. Chingode indigen da·ode, da·okta somoiode. Jeng dongja matchu nirokgipa matchu koaba. Je an·tangtangni baganoniko te·rikrangko den·e mingna on·tokengjok ripengrang, jeng dongkuja, mo da·ode jeng ritimkuja. Hello, da·ode galmanjok, chinmanjok. Ripengrang ian, da·alni video-de, vlog video, gitan ong·aia, mo. Sakantikon mittela, nisengba sakantikon. Like ka·bo, subscribe ka·bo, namnikode. Bye bye, sakantikon mittelbejok.